Mäin Numm ass Metzger Fernand, ech sinn elo 4 Joer am Veräin. Ech sinn President vum Sportfëscheveräin Stengefort 2010. Ech sinn de Weis Fränk, elo sinn et 8, 9 Joer wou ech am Veräin sinn an ech sinn am Comité fir mat ze kucken, datt mer dat Ganzt anstänneg geréieren. Moi je m'appelle Pedro, je suis dans le club depuis 7 ans et je contrôle les, les calculs de, du club. Fréier war et Fëscherclub Stengefort Äischdall an du hunn sech awer 2010 getrennt an dofir heescht eise Veräin elo Fëscherfrënn Stengefort 2010. D'Haaptevent ass ëmmer eise Fëschbaken, dee mer 3 mol am Joer da maachen, wou mer elo erëm ugefaangen hunn, dat Ganzt erëm lancéiert hunn. Mir hunn am Ganze elo 240 Stéck, mir hu gëschter hate mer der 180 virgemat. Mir hunn eng kleng Reserv vu 34 Stéck, déi mer eis hale fir Leit, déi net bestallt hunn, well haaptsächlech maache mir Fësch nëmmen, wéi seet, op Bestellung, sou wéi do ëmmer op de Flyere steet, déi am Amtsblietchen erauskommen. An natierlech hu mer och zwee Schëlter stoen op der Strooss, déi Werbung maache fir eis. Also ech denken de Veräin ass scho ganz wichteg fir Stengefort, haaptsächlech eis Fëschbaken, well mir hate lo zwee Joer näischt méi gemeet an d'Leit hunn awer ëmmer dat verlaangt fir wéi ass dat, maacht der keng Fësch méi an hei an do. Ma elo hu mer dat erëm lancéiert an mir hunn och mega vill Zoulaf, well d'Leit ëmmer frou si fir ee Fësch sichen ze kommen. D'Am Stengeforter Kiermes, déi mer zesumme mat der Musek maachen. An eise Fëschedag hei beim Weier. Jo, an dann natierlech och fir Äschermëttwoch, Karfreiden, maa mer Fësch. An dann hu mer och nach Participatiounen op Concours, also jo. Pas seulement des pêches, comme maintenant vous avez vu, on fait des, des ventes de poissons et tout ça. Et on fait des concours, on fait des, aussi des jours familiales. Fir Familljendag war mer och nach ëmmer hei beim hei um Weier. Fir Jonker sinn ass ëmmer wëllkomm an also ech gi jo och scho laang genuch fësche vu klengem un an ech kann deem genuch weisen an wéi et geet. Ils sont top, c'est des gens génial, on s'entend très bien. Mir hunn eng gutt Ambiance an hunn ëmmer vill Spaass och beim Waasser, wa mer hei eis treffen. Wann s de gär dobausse bass an am Waasser mol Rou genéisse kann wëlls, dann ass dat scho ganz flott fir fëschen ze goen. Du bass dobaussen, otems frësch Loft an an du genéiss d'Sonn an et ass ëmmer flott beim Waasser. On est tous ensemble. Wéi gesot, mir hale jo zesummen an mir wäre frou, wa mer nach giffe Leit bäikréien, haaptsächlech an der Jugend.